Кӧрігҷілер кӧп чох полған, че сцена сыххан чииттерні ол пірдее ачырғандырбаан. Олғаннар оол-хыстар ойыннарын ӧнетін тӧстелген комиссияа кӧзіткеннер. Республикадағы филармонияның хоос устағҷылары, искусство институдының кізілері, композиторлар, режиссёрлар пу кӱн таланттығ чииттернің артыхтарын таллирға кил парғаннар. Мындағ чайаачы тоғыс апарылча «Часхыдағы Хакасия» проект хоостыра. Ол марығ-фестиваль оңдайынҷа чардыхти иртче. Пасталча муниципальный пӱдістердегі чайаачы марығлардаң, анаң республика синіне читче, иң таланттығ чииттер гала-концертте араласчалар. Амғы чииттер уғаа ӧткіннер, таланнығлар, хайхастығлар, уғаа ӧріністіг. Піс ле осхас, мының алнындағы осхас ла нимес, арығ уғаа мағат. Пірдеезінең піс халбинчабыс. Уғаа тың чахсы. Пістің чииттерібіс ӧӧрчіліг, таланттығ ӧсчелер. Асхыс аймаанда ла таллағ чардығында 20 ойын кӧзіділген. Оларның аразында чон паза эстрада сарыннарын толдырары, теелбектер салары, кічіг театр кӧзідері паза даа пасха номинациялар полғаннар. Ис аалның хызыҷахтары «Кииктер» ойыннаң уғаа морсамнығ читір пиргеннер. Пылтыр тізең олар пу фестивальның чиңісчілері санында пол парғаннар. Піс пу теелбекті ӱр ӱгренгебіс, пістің мағат паза хыйға хореограф Иптышева Галина Ивановна, пістің мағат кимнеен ол киик ойыннарынға, кииктер, ну, Хакасияда чуртапчалар. Аннаңар піс андағ теелбек адап салғабыс. Пу фестивальны апарған ӱс абахай паза пір ӧткін оолның аразында ідӧк арғам-ӧӧрей парған. Оларның ӧттіг истілдіре чоохтанчатхан оңдайлары сценада тудынчатханы паалалған. Абахайлар тізең иптіг пазынаң чӧріп, кип-азахтың сілиин читір пирерге кӱстенгеннер. Чайаачы чииттернің фестиваль-марииның халғанҷы чардығы иртер Ағбанда 31 мартта чаа частының культура кінінде 14 часта.